독서하다, 기대 보고, 독서해요. 낚시하다, 발걸모, 낚시해요. 여행하다, 사카토, 여행해요. 등산하다, 도고치고, 등산해요. 사진을 찍다, 수루타르도, 사진을 찍어요. 외국어를 배우다, 제 딜레른 유로누, 외국어를 배워요. 콘서트를 보다, 콘서트를, 콘서트를 봐요. 운동 경기를 보다, 스포츠 멜데신 거를, 운동 경기를 봐요. 운동 스포츠 경기 멜데시. 음악을 듣다, 무스카오고 음악을 들어요. 기타를 치다, 기타를 칠때 기타를 쳐요. 피아노를 치다, 피아노 칠때 피아노를 쳐요. 춤을 추다, 빌려, 춤을 춰요. 축구하다, 풋볼 오이노, 축구해요. 농구하다, 바스켓볼 오이노, 농구해요. 야구하다, 베이스볼 오이노, 야구해요. 수영하다, 수다 수주, 수영해요. 테니스를 치다, 테니스 오이노, 테니스를 쳐요. 배드민턴을 치다, 배드민턴 오이노, 배드민턴을 쳐요. 볼링을 치다, 볼링 오이노, 볼링을 쳐요. 골프를 치다, 골프 오이노, 골프를 쳐요. 스케이트를 타다, 칸키데브, 스케이트를 타요. 스키를 타다, 스키를 타요. 르샤테브. 자전거를 타다, 벨스벳 미누, 자전거를 타요. жеті әрбір сөзімді арқасынан қайталап, үніңізді шығарып айтсаңыз, бат есіңізде қалады. Кейінгі беткі сөз сан, то, тоңгүл, үңкір, 폭토, шарқыратма, 호수, gül, 강, дария, 바다, deniz, 섬, арал, 온천, жер астынан шыққан ыстық су. 우족지, тарихи жер, 민석천, улуттук айыл, улуттук үйлөр сакталып калган айылды айтат. 놀이공원, парк, 드라마 촬영지, сериал тартылган жер, 아름답다, 아름다워요, қоз, ажайып, сулуу, 유명하다, белгилүү, популярдуу, 유명해요. 경치가 좋다, 경치, пейзаж, табиаттын көрүнүшү, қоз, пейзаж, 경치가 좋아요. 사람들이 친절하다, адамдар, адептүү, этикалуу десек да болот. 사람들이 친절해요. 여행을 계획하다, 여행을 계획해요. сапарды, саякатты пландоо. 여행을 준비하다, 여행을 준비해요. саякатка даярдануу. 표를 사다, 표를 사요. билет сатып алуу. 숙소를 예약하다, 숙소를 예약해요. жатакананы, токтоочу жерди брондоп коюу. 짐을 싸다, жүктөрдү салыштыруу,
짐을 싸요. 출발하다, 출발해요. жолға шығу. 도착하다, жету, 도착해요. 짐을 풀다, жүктерді ачу, же жүктерді жайғаштыру. 짐을 풀어요. 묵다, вақтылы бір жерде тоқтап қалу, бір жерде түнеп қалу. 묵고요. 박물관을 관람하다, 무제이ді қарап шығу, 무제이мен танышып шығу. 박물관을 관람해요. 축제를 구경하다, фестивальді көру, же фестивальдің жерде, ошол жерде гулять етіп жүру. 구경해요. 기념품을 사다, сувенир сатып алу. 기념품을 사요. жетишкен болсоңуздар, кийинки сабакта көрүшкөнгө чейин барыңыздарға ийгилик.